Dix na la mano. No, my pickup is 3070. That's how I do my pickup. Yeah. See Azaman. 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 See Azaman. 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 The chair. Hello? Yes, I told you now. My pickup is 3070. I don't charge much. It's 30%. Which country are we even talking of? Oh, China. I just picked money yesterday in China now. No, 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 no. It's not negotiable. It's 3070. Yeah. Azaman. What? You be mumu. How much are you expecting? Okay. $100 million. What? Okay, it's 3070. I just picked money from China yesterday now. It was $200 million I picked. Azaman! You dey craze? Hello? Yeah, it's 3070. Yeah, just send me the screenshot of the receipt, then I take it off from there. When the money arrive, then I call you, then I wire you. Yeah. All right, thank you. All right, bye. Azaman! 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 Keep quiet there. What dey worry una? Eh? Dem dey discuss money, una dey make noise. Dem tell you say money dey like noise. If money dey like noise, dem for carry DJ put inside bank. Wetin be na problem? Azaman. Where dem dey discuss money, dem no dey make noise there. Azaman, na you na. No be as you see you. See, as I see you, Baba, dey sweet me. Na you make just give us small thing now. Azaman, make dem give us small thing. Okay, every day give us small thing, every day give us small thing. I no bless you that day. You bless me o. I no bless you that day. Baba, you bless me. So which one I come still come dey worry me again now? Azaman, see, that's why that one. Make dem just give me small thing. All of us don come together. Make dem give us small thing, Azaman. Abeg, abeg, abeg. I use go beg ground. Eh? Una come dey disturb my business. I dey make call now, no say I dey make call. Eh? Ah, wait o. What? Chai! Chai! What? Run o. Mona, hey, hey, Mona, no vex. Eh, I don think am. Abeg, I no get money to give una, abeg. Ah, Azaman, no do us like this now. Azaman, no give us nothing now. You now, you don come for. No, I don rethink am now. No, no, no. I no get money to give, abeg. Okay, I say you don. Ma give una update. Yes, now give us update. I'm on our way first. No shaking now, Azaman. If na that one, I no just wait o. Anything wey the thing dey run now. I need update. Yes o. Anything now, I dey game. Na clear matter. I want see me. I want boss. Me, I scatter everywhere. You update to go clear. See, na the update be this. I wan cut soap for all of una. Azaman, check you know your day at all. Azaman, take your own. Take your own. I need am. Take your own. See wetin go happen, eh? Una go use am baff for T junction. Okay. For that T junction, as una dey baff, una no let anybody see una o. If anybody see una dey baff, e no go work again o. 1 naira wey wash you no see o. Na there I dey go so, Azaman. Na shey na morning abi na night? I no go baff with this kind soap, abeg. What? You say wetin? Small thing na I just need to take full up. I no need this soap, abeg. I no fit baff for T junction. Azaman, na movement me dey like this. You no fit baff for T junction? No, I no. And you wan make I give you small thing? Small thing to take full up. The road of success is very narrow, my brother. See my update. Azaman, you do well. You do well. See my update. I don move o. I no fit baff for. Eh, me, I no fit baff for T junction o. God forbid. How matured man like me go go baff for T junction with soap? What? I dey go my house. Chai! Why to me? Ah.